19. juuni. Jaa, okei, okay. Me oleme vist siis job fair ja siin me tahame saada töökohta kuugi wavehouse'i. Ja siin on mingi cannonball, mingi job fair, ma ei tea. Okei, okay. Igal juhul. Meil on siin umbes mingi, no päeva jooksul käib siit 100 inimest vähemalt läbi, aga mingi hull applicationite täitmine on ju. Ja siis on mingi hull koostajate posteili ja siis inimesed lähevad sisse, siis on hull intervjuud. Ja ühesõnaga on päris hull. Väga hull. Väga hull, jah. Ma arvasin, et me oleme 8 siis.